Kehˬ, Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw leh na shaˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. Awˬ lawn lonˉ kaꞈ ngaˬ hui chi ve aꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh dawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, nawˬ htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a. Nawˬ htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon aꞈ pa taw leh ngaˬ hui 2024 hk'awꞈ ponˬ leh, 2025 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, chi lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ hkuiˉ puiˍ te leh dawˇ nyi gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha nawˬ hpawˇ chehˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hpawˇ chehˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ law k'o, aˬ ma kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a leh g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, nawˬ G'uiˬsha hpawˇ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve, leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ-aw laˇ k'o k'oˆ ve, yaꞈ pa taw leh chi teˇ hk'aw lo teˇ maˬ cawˬ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi dawˇ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ, yaꞈ pa taw leh G'uiˬsha haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi a yeˇ jaˇ ve, awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw chi venˇbaˆ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ ceˇ. No condemnation. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ g'a ve ceˇ. Naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ ka naˉ ehˉ 26 te leh 27 awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ 28 awˬ hk'aw lo, ka naˉ ehˉ 28 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ pon ceˇ teˇ ceuˬ le le daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. 32 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ maˇ sheˉ lai leh ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yaˇ hpu geh teˇ geh hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw leh Yaˇ hpu geh teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 33 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw k'oˆ ve chi, venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ hteˇ cawˇ laˇ shehˍ hpaˇ chi a shu le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8, 31 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn chi, aˬ ma pa taw leh tawˆ la le k'o, teˇ co-e htaˇ, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi shu caˇ ve ceˇ. Shu yawˇ hui htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ k'oˆ gaˇ ve, hk'aiˉ gaˇ ve, laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ shiˍ shaw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la sheˍ geh sheˍ ve Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ca hki la ve, luˬ tuˬ te, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ ca leh, awˬ hk'aˇ gu leh tawˍ daꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ lawn g'a hpuˇ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e ve tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai kuiˬ lo maˇ gaˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ maˆ hkanˍ laˇ ve, Oˇ hk'e k'oˆ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shonˇ k'oˆ ve maˇ heˆ, shonˇ puiˉ ve yoˬ. Shonˇ puiˉ ve k'oˆ yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma ceh shonˇ le k'o k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh shonˇ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ ve dawˇ law kuiˬ maˇ shonˇ. G'uiˬsha maˇ shonˇ. G'uiˬsha ve daꞈ ve jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ shonˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ kehˉ leh tawˆ la ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ luˬ maˇ sheˆ k'oˆ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve pa taw, yawˇ haꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon naˇ jaˇ k'ehˬ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ pa taw, haiˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 29 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ce, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shu daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ ce. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ pon, haiˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ le k'o k'o, awˬ leh meuˇ k'o, luˇ keu sheˆ kuiˬ lo g'a gaˬ-e tuˬ ve mehˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ heˆ te leh, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ shu daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Cawˬ teˇ hk'aˇ, yawˇ lehˬ ce ngaˬ hui leh teˇ geh ka tiꞈ shaˉ caˆ te la ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh hkanˍ caˉ la ve yoˬ. Caˉ daꞈ la ve yoˬ. Yawˇ hk'aw cawˬ ve daꞈ hk'euˇ jaˇ hk'euˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ ve ka tiꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ la ve yoˬ ce. Cawˬ teˇ hk'aˇ lo, liꞈ cawˇ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, Kaˇ laˇ hpu ve leh tawˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. All that he is, yawˇ hk'a hpehꞈ ve, all that he has, yawˇ hk'a cawˬ ve, all that he does, yawˇ hk'a te ve hk'a peu-eˬ, for us, ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ce. Yawˇ hk'a te ve, yawˇ hk'a cawˬ ve, yawˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui awˬ pon yoˬ k'oˆ taˍ laˇ ve. Hk'e k'o, yaꞈ shi taˇ k'oˆ ve Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a le k'oˆ taˍ laˇ ve, Who can be against us? A shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le k'o, ngaˬ hui ve chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, tawˍ daꞈ tuˬ ve, tawˍ daꞈ laˇ ve, shoꞈ shaꞈ tuˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai ngaw ngaw e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ k'oˆ ve chi ca k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a hpuˇ ve, ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ, ngaˬ hui ve gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ kuiˬ, ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ tcuhˉ taˍ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ kaꞈ te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ la ve htaꞈ teˇ g'aˇ tawˍ maˇ g'a ceˇ awˬ lawn k'o, awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hkuiˉ puiˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve pa taw leh, awˬ k'aˉ liꞈ awˬ hk'aw laˬ ve le. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'a shuˍ awˬ hk'aw lo yonˍ yaꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi a ca tawˍ tsuhˇ leh maˇ g'a, teˇ hkui teˇ yanˇ g'a k'o g'a tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ iˉ kaˆ tawˆ kuiˬ g'uˬ tuˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a taˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ te tuˬ te laˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ tuˬ maˇ gaˬ lawˬ lawˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve htaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi luˬ ve sheˆ ve htaꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Maˇ kaꞈ maˇ jaˇ. Kawˆ lawˬ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh ca taw daꞈ maˇ g'a lawˬ lawˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve, ngaˬ hui lehˬ yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, yaꞈ shi htaˇ k'oˆ ve naˆ hoꞈ ve kanˇ paˆ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˍ daꞈ leh k'awꞈ bawˆ daꞈ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le, yawˇ ve awˬ leh meuˇ, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ cuˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ g'a hteꞈ fawˉ mehˍ tuˬ, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ te laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ g'a oˇ hk'e yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui aꞈ luˬ k'ai sheuˆ k'ai tuˬ g'aˇ hteꞈ te laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ ve kanˇ paˆ, oˇ ve aꞈ g'aˇ ve kanˇ paˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ teˇ hk'awˇ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh g'aˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui aꞈ hk'a tawˍ leh maˍ la taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve maꞈ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha lehˬ yawˇ hpawˇ chehˇ a laˇ k'oˆ k'o, yawˇ aꞈ taˇ htawˇ le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ hpawˇ oˇ ve te a law k'oˆ k'oˆ a law k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon maꞈ bawˆ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hpawˇ chehˇ ve chaw lehˬ, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve hk'a taw maˇ maˇ, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve chaw lehˬ maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, nawˬ hui hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ leh te laˇ g'a ve awˬ kaˍ awˬ nu kanˇ paˆ teˇ hpaˍ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ lehˬ, ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ hk'aw nawˬ chehˇ a kaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve htanˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon yonˍ law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shonˇ hpehꞈ tuˬ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ g'a laˇ g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ leh ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to juˇ taˍ ve, g'a taˍ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hpeˆ dawˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teh taˉ laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ caˇ leh k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˇ maˇ chehˇ leh ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon te laˇ chehˇ ve, daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ hk'aˬ ma uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a shiˍ ve paw bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ teh taˉ laˇ. Nawˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a biˇ chehˇ leh, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve paw bon uiˍ jaˇ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Pa G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon bon naꞈ laˇ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ lawn hkawˇ chi a leh teˇ geh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.